おはようございます。今6時半、6時40分か。昨日はね、ルティさんといろいろ話したりしてて、3時ぐらいまで、夜中の3時ぐらいまで起きてたのに、もう6時半ぐらいに起きちゃいました。で、今今日公開する予定のビデオを見てました。まあパパ、うちのビデオ大好きですいつも楽しみにして見てます、パパもね。今日の天気はまあまあですね。まあまあ風はちょっと冷たいけど、今日も白鳥取り行こうかなと思ったけど、なんかめんどくさいから今日はやめましょう久しぶりにね、今日は2連休、今土曜日、明日日曜日休みなんだけどね、確定申告しなきゃいけない、その書類を頑張って今日作りたいと思います。本当は月曜日に出さなきゃいけないのが今年の締め切りなんだけど、なんか例の件で1ヶ月延ばしてもいいっていうことになったみたいなんでちょっとゆっくり作ってもいいかなと。まあ今日みんなからもちょっと手伝ってもらって、伝票とかの仕分けをしてもらいつつ、要するにロストロは書類を作っていこうと思います。まあでもまだいいねはい、ビデオの続き見ます。ムーチョムーチョマスターで、昼の11時になろうとしてるのにまだ、もちろんルティさんは起きてないわね。子供も誰も起きてこないよ。どうなってるんですかこのうちは。まあここにいてもちょっと暇なんで、夕ご飯の材料、今日はなんかね、レバニラでも食べようかなと思って、ちょっと遠いんだけどレバとホルモン売ってるところにちょっと買い物行ってこようかな。ね、もう誰も起きてこない。あら、やっと起きたの。うん、10時じゃないでしょ。こっち見てごらん、ほらもう11時になるよ。11時、うん、おはようは。おはよう。おはようございますでしょ。おはようございます。何食べたいの。ごめんください。やだよ。え、なんで。いやだから自分で作って。なんだこれは、やけどしちゃうから。じゃあほら急に準備して。わかった。はい、できたよ。はい、いただきます。パパちょっと買い物行ってくるからね。うん、はい、いただきます。はい、買い物。そう、買い物。Buenos días, papá ちゃん、起きましたよ。Buenos días じゃないの。Buenos noches ぐらいじゃないの。Oigan, amigos, me acabo de levantar. Las 12. Papá, está mal el reloj, ¿verdad? ¿Le falta pila al reloj? Don Sin Rosa se levantó súper temprano, ya fue hasta de compras y yo sigo en pijama, amigos. Eso sí, estoy subiendo video, ¿eh? Ay, ¿dónde fuiste, mi amorcito? Hormón, toca, leva, toca. Único que te quita no todo. ¿Qué hora? レバニラ。レバニラする？うん、おお。パパする？ママする？どっち？パパする。おー、うん、すごーい。まあちょっと手伝って。おいがんでべら。でももうね、うん、今日が14日でしょ、うん、あんまりなかった。だから結局コンビニ行ってきた。Ah, so, nanka, vean amigos, Don Sin Rosa trajo chocolates porque hoy es el día blanco, o sea, es el día en que los hombres les regresan el favor a las mujeres del 14 de febrero. Entonces, ven que la amiguita de Ryusei le dio chocolates. A mí se me había olvidado, dice Don Sin Rosa, ya compraste los chocolates para la niña. Yo, ay, se me olvidó. De un para mamá to Irika wa nai. Ah, iranai. Iranai desio. Vean, este es para la niña. Rusis le va a ir a entregar este. Que la niña les dio, le dio unos como más como caseritos, ¿verdad? Pero pues para no vernos tan así le vamos a dar. Uh-huh. Y le vamos a poner una cartita. Rusis tiene que hacer su cartita, amigos. A mí se me había olvidado completamente, en serio. Qué buena esposa tienes, que se le olvida que me tienes que regalar el 14 de marzo, ¿verdad? Y mi regalonta, ¿eh? Está mi regalo. Y ahorita vamos a poner a Rizia que haga su cartita, amigos. Y vean, Yurika también no hace mucho se levantó, ¿verdad, Yurika-chan? ¿A qué hora te levantaste tú? ¿Yuchiji? Pero todo fue culpa de Don Sin Rostro, amigos. Porque Don Sin Rostro ayer se durmió y yo ayer estaba editando video. Y Don Sin Rostro despertó a las 12 de la noche. Y de ahí hasta las 3 de la mañana, 4 de la mañana que estuvimos despiertos, ¿verdad? Sí, Don Sin Rostro porque ya había dormido y yo no. Pero pues ni modo, mi amorcito. Yurika, ah, un nuevo jueguito. Ah.
Me quieren humillar otra vez porque yo no gano. これから超大盛りペヤング焼きそばを作りたいと思います。ここから開ける。この線まで開ける。中に入ってるのは特製ソースとかやく。かやくとふりかけ。 火薬を麺の上に開け、内側の線まで注ぎ、蓋をする。内側の線ってことはこの線までなのかな？この線までお湯を入れていきます。なんかちょっとカップラーメンとはまた違うよね。カップラーメンは最初から火薬入ってるから、こうお湯入れるだけでいいんだけど、これは火薬入れてお湯入れてお湯切ってソース入れて混ぜるから、ちょっと作るのが楽しい。 そうで間違ってソース入れちゃう人もいるから、お湯と一緒に。それやると大変なこと。大変なことになる。お湯もいいな。やけどすんなよ。 Cuando trabajaba todavía con los japoneses, alguien me trajo de regalo una yakisoba. Me la llevé a mi casa. ¡Ah,一緒にラーメンだと思って! Y mi hermano la preparó. Yo no estaba. Mi hermano la preparó y le echó la salsa con el agua como el ramen. Y dice, ¡ay, sabe muy feo! ¡美味しくないわね! ¡Oh! 3分測ります. 2 1。おお、ちょっと失敗しちゃったな。火薬はね、麺の下に入れると蓋につきにくいって言われてて、で麺の下に入れようと思ったけど、こっちこう取るんだよ。あ、ゆりか失敗しちゃってさ、これここ開けちゃダメなんだよ。この上だけこれシールみたいになってるから。まあなんとかなったね。よし、どんなメーカーでもシールみたいになってるから。そう。 じゃあここに特製ソースをかけます。そしたらよーく混ぜます。じゃあ最後にふりかけをかけます。これはスパイスらしいから入れないです。え、これ辛くない？辛い？辛くないよ。おお、これラーメンみたい。これ焼きそばだよ。焼きそばだね。でも焼きそばのインスタントって面白いよね。完成！すっごい匂いが、美味しそうな匂いが。 いいよ。まあ、パパにしてみれば普通なんだけど、ゆりか初めて食べるんだから楽しみなんだよね。召し上がれ。いただきます。はい。お母さんね、召し上がれ。だって悪いお母さんあったらインスタンタニオ何回何回食べるでしょ。そうね。いいのお母さんね、ゆりかちゃん。そうね。おい、ありがとう。音出してもいいよ。おいしい。リセ、食べてみる？リセもそこ座って。 僕も家のとは全然違う麺、麺だし、味だし、すごい面白い味がする。じゃあこれでリセ、リセのポール買ったぞ。ママこれ全部食べれないって言ってたけど、多分私これ全部食べれるよ。違うよ、ママ全部ユリカ食べるよって言ったの。そう、パパが言って。パパは食べれないから。ユリカ。<笑><笑> ごちそうさまでした。全部食べましたよ。ママに何もあげなかったよ。あれも食べなかった。なあ、とパパめんびたんぽきっと。でも、ペロナダンバスポキッと。美味しかったです、すごく。僕も美味しかった。Vean, Ryusei ya hizo la cartita para su amiguita. ¿Aquí no le vas a poner, Ryusei, el nombre de tu amiga? Y dice que él quiere ir solito a ir a entregárselos. ¿Cómo lo ven? ¿Qué le vas a decir, Ryusei, a tu amiguita? Happy birthday. Day, no. Day, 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 day. ¿Está lloviendo, Ryukun? Ay, anda emocionado, Ryusei. Que dice que quiere ir solito a darle los chocolates. Yo de chismosa voy a ir a observarlo desde allá arriba, amigos. Acompáñenme los chismosos. Pero lo malo es que no se alcanza a ver la casa de la niña. Está al lado de estas casas de acá. No, no se va a poder ver de aquí. Pero bueno, de aquí voy a ver que camine Ryusei. Vamos a espiar a Ryusei con a ver cómo camina. Véanlo, ahí va, ahí va. Y a ver si está la niña porque es sábado. Bueno, pero como se supone que están en cuarentena, me imagino que se ha de estar en su casa. Ahí viene mi guarico. Bien feliz. Ahí está, Ryukun. ¿Qué te dijo? ¿Está bien tu amiguita? Ah, ¿y qué te dijo? Aso, así te dijo. Ah, por fin les doy la cara, amigos. Ya son las 3:20 de la tarde. Apenas me quité mi pijama, que estoy con un sin rostro. Ah, bueno, eso sí. Eso sí, ya no hay solución. Pero digo, ¿no te duele ahorita? Que le dolía la cabeza a Don Sin Rostro.
¿Cuánto? ¿Mala poquito? ¿Sí? Sí, oigan, ¿recuerdan nuestro amigo Kazuya? Bueno, ahorita está aquí en Japón y nos habló, dijo que iba a venir a visitarnos. Entonces nosotros compramos cosas para la cena, pero pues como va a venir, pues igual queremos comprar un poquito más, ¿verdad? Porque nosotros íbamos a hacer puro revoltijo para la cena. Oigan, de veras, acabo de publicar un video y varios me dijeron: oye, Ruti, ya ni contaste el chisme de la persona de los tacos. ¿Ya viste, papá? Que yo no soy la única chismosa. Todos son chismosos, todos quieren saber. Es que yo estaba de chismosa y quería saber, ¿no? Porque esas personas iban al restaurante mexicano. Entonces había una parejita atrás, un chavo con una muchacha. Pero parecía que la muchacha sí era la primera vez que iba. Y el muchacho le estaba platicando: no, pues te traje aquí porque yo vi la comida mexicana en un programa de televisión. Entonces una vez vine, la probé y me gustó. Y entonces se comía los tacos tan ricos, amigos. Y el muchacho decía que no le gustaba el cilantro. Casi la mayoría de los japoneses no les gusta el cilantro, ¿verdad? Que porque dicen que tiene un olor muy fuerte. Entonces el muchacho decía que no le gustaba el cilantro, pero que lo podía comer nada más en los tacos. O sea, que en los tacos sí estaba rico. Y que la salsa súper picosa, o sea, ahí estaba come y come el muchacho. Decía que picaba, pero estaba encantado. Y la muchacha, que no sé si es su novia o que la andaba pretendiendo, ella no le ponía picante, pero decía que estaba rico. Y bueno, ahí estábamos en el chisme, amigos. De los demás, pues sí, ya no supe, amigos, no supe. Oigan, y otra cosa que les quería contar, que también leyendo los comentarios surgió mucho esta duda. Ven que les comentamos un poquito sobre la historia de Don Sin Rostro, y ahora en los comentarios varios querían saber entonces la abuelita que mandaba siempre las naranjas, que quién era y que este y que el otro. Bueno, la abuelita que siempre ha salido en mis videos, la que conoció a mis papás, la que manda las naranjitas, los regalos y todo eso, es la mamá adoptiva de Don Sin Rostro. Su mamá biológica nunca ha salido en los videos, así que es su mamá adoptiva y ella es la abuelita de los niños y es la que siempre van a ver aquí alrededor de nosotros. ¿Kaidake? ビデオに出たことある。あ、 ¿sí? あのね、ゆりかの幼稚園、りゅうくんと抱っこして。 Pero en esa época no. ちょっとだけ。 カラーはないけど. Ah, en tu canal, en el video de tu canal, de la obra de teatro. Porque en esa época yo no hacía vlogs. Cuando Yurika iba en el kinder, yo no hacía vlogs. Cuando Ryukon recién nacido. Ah, ya, Yurika no tsuru no. Ajá, en la obra de teatro, ¿verdad? Ah, ya, blog de anai no ka. Sí. Todo bien, choto dake. Sí, en ese festival, fui con la mamá biológica de mi don sin rostro. Ah, entonces en ese video, es la que sale cargando a Ryuse, pero no se le ve la cara como quiera. Pero bueno, porque varios decían que los dejamos con más dudas y que sí. Mejor que el capítulo de La Rosa de Guadalupe. Y que ya deberías de hacer tu manga, papá. Manga no, deberíamos hacer una serie, ¿verdad, papá? Todavía, amigos, todavía da para, yo no sé por qué no nos ha contratado un productor para hacer nuestra historia, ¿verdad, papá? Oigan, ¿y saben qué? Pues ahorita Don Sin Rostro va a ir de compras y yo, pues, hoy quiero hacer también costillitas de cerdo, pero adobadas a la mexicana. Así que le pedí a Don Sin Rostro si me puede comprar tomate. Tenía pensado hacerlo mañana, pero pues iba a venir nuestro amigo Kazuya, pues también para que pruebe un poco. Que bueno, viene de probar comida chilena. Ya a lo mejor ya no va a querer comida rara, va a decir: no, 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 ya quiero pura japonesa. Y pues bueno, vamos a levantar un poquito la casa, que no está tan regada. Ríese, acomoda los cojines, ándale. ¿Dónde está, no? Yo quiero que esté recorriendo. Ahí está, ¿no? Ahí está, ahí está. Ay, es que Ryu se lo extraña, Dios mío. Oigan, siento como si fuera domingo, porque como ya tiene tiempo que Don Sin Rostro no descansa en sábado. Pero es sabadito, amigos. Ay, qué rico. Mañana todavía va a estar Don Sin Rostro aquí en casa. Ahorita ando aquí levantando un poquito la cocina. Pues la casa está decente, vean. Y ya nada más ahorita ando reciclando, ya saben, botellas, lavándolas, latas, todo eso. Ven que aquí en Japón separamos bien la basura. Entonces ando haciendo eso. Y saqué mi costillita, vean. Esta es la que voy a cocinar en adobo. No creo que vaya a hacer toda, o no sé si ya hacerla toda de una vez y poner a congelar y ya nada más ir sacando lo que nos vayamos a comer, ¿verdad? A lo mejor y sí. Ahorita voy a poner té porque vean, no hay té. Nosotros compramos de este té de cebada que viene así en sobrecitos, vean, ya vienen los sobres. Ya nada más yo lavo la jarra, la relleno de agua y le vuelvo a echar otro sobrecito y listo, amigos. Oigan, amigos, y luego leyendo los comentarios del video que acabo
acabo de subir hoy, que fuimos a la pagoda y todo eso. Estaba leyendo que varios observaron que, por ejemplo, en la playa había demasiada basura y varios decían, ah, yo no pensé que en Japón fueran así. Ese mar que sale ahí en los videos es el mar de Japón. Ustedes saben que nosotros vivimos pegados al mar, pero no pegado al Océano Pacífico, sino pegado al mar de Japón, que el mar de Japón es el mar que comparte, pues, parte de China, Corea, Japón, ¿no? Toda esa área. Y pues obviamente, amigos, es inevitable que llegue basura que se genera, pues no quiero decir que a lo mejor en China o en Corea, pero sí en otras partes, basura que se genera, obviamente toda esa basura va a dar al mar y obviamente pues la marea todo lo trae hasta pues tierras también japonesas, ¿no? No es basura que los japoneses que van a la playa y que tiran la basura y que por eso se hace un basurero, la verdad es que no, esa basura es la que llega por medio de las mareas del mar, ¿no? Y como ven que aquí en Japón el invierno pues es muy largo y muy frío, entonces sí hacen limpiezas en la playa, nada más que las limpiezas empiezan a hacer ahora en primavera. Por ejemplo, en la compañía de Don Sin Rostro, una vez o dos veces al año se organizan para hacer labor social, ¿no? Por ejemplo, aquí como nosotros también vivimos en zona costera, aquí la mayoría de las empresas se organizan y cada uno de esos grupos se les designa un área de la playa para que vayan a levantar toda la basura que haya llegado, y otros grupos se dedican a levantar la basura que hay en la ciudad, que la verdad en la ciudad es mínima, o sea, no les voy a decir que ay, no hay nada, nadita de basura, ¿no? Pero es mínima, ¿no? Pero la de la playa sí, ahí se organizan más. Entonces yo creo que a lo mejor en la primavera, ahora como en abril más o menos, pues todas esas áreas de las playas se limpian, ¿no? Pero pues como les digo, es inevitable que llegue basura a la costa, ¿verdad? Pues es inevitable, amigos. Pero lo que sí, yo meto las manos al fuego por los japoneses, es que no es basura que esté ahí porque alguien va a la playa y tira la basura ahí. La verdad es que no, esa situación no se da aquí en Japón. La verdad que en eso sí, mis respetos para los japoneses. Incluso yo, amigos, antes yo acudía a esas brigadas de limpieza. No iba con la empresa de Don Sin Rostro. Cuando Don Sin Rostro trabajaba en la empresa de su papá, por ejemplo, yo no iba con la empresa del papá de Don Sin Rostro, pero yo tenía un grupo de amigos que conocí pues por el trabajo de Don Sin Rostro, ¿no? Y porque pues la empresa familiar era conocida, entonces había muchas empresas aquí con los que yo empecé a tener contacto, ¿no? Y la verdad que yo tenía un grupo de amigos y con ese grupo de amigos siempre me invitaban a las brigadas de limpieza, ¿no? Que si yo quería ir, entonces yo participé varias veces a ir a limpiar la ciudad, a levantar basura, a sembrar flores, varias actividades hacíamos. Empecé a ir a las brigadas cuando Yurika estaba muy chiquita y yo la llevaba, y ya después nació Ryusei y como quiera yo seguía yendo porque pues todos me decían, no, vente, vente, y me ayudaban a cuidar a Ryusei mientras yo trabajaba o nos íbamos turnando, porque después de todas esas brigadas pues se hace como un convivio, ¿no? Una fiesta, ¿no? Donde todos comemos juntos, etcétera. Entonces la verdad que la pasábamos muy bien. Esto creo que nunca lo vieron en los videos porque ya cuando yo comencé a grabar vlogs fue cuando se empezó a fracturar un poquito las relaciones en la familia y que empezaron los problemas, pero antes de eso pues yo tenía varios grupos pues de amigos, ¿no? Que pues bueno, no quiero decir amigos, conocidos mejor dicho. Conocía a mucha gente aquí pues de la ciudad, de las pequeñas empresas que se reunían, me invitaban a los convivios, y la verdad que como varias de las empresas, de las pequeñas empresas esas donde trabajan pues mis conocidos o mis amigos en esa época, colaboraban pues con la empresa de la familia de Don Sin Rostro, pues cuando se empezaron los problemas pues también pues empezó a disolver mi grupo de amigos. O sea, no es que ya no me invitaran, pero pues yo dejé de ir también porque pues como ya había conflictos y entonces yo tampoco quería dañar pues a esas pequeñas empresas, ¿no? Porque conmigo se portaba muy bien, pero qué tal si por estar en contacto conmigo o con Don Sin Rostro pues les iba a generar un problema, ¿no? Así que pues ya dejé de ir a esas brigadas, amigos. Pero sí, yo también participaba en esas brigadas de limpieza, por eso les digo que sí se hacen brigadas de limpieza. ¡Ay, llegó mi Don Sin Rostro! ¡Uy, te trajiste todo el súper, mi amor! ¡Muy bien! Sin Rostro compró set de sushi este y otros dos más que guardamos en el refri. Y aparte compró carne para asado. Bueno, compró un montón de cosas. Así que yo creo que este ya mañana, ¿verdad, papá? Si no va a ser demasiada comida. Mañana. Además está congelado. Don Sin Rostro también trajo para hacer sopa, ensalada, ¿qué dice? ¿Para que no haga nada? Hamburguesas. Ay, muchas gracias, mi amorcito. Muy bien. Más o Dani. Amigos, vean quién está aquí. Casilla Sanz. Goya Seterone. Casilla Sanz. Ay, estamos jugando Mario Kart. Terminamos de cenar ahorita. Estamos jugando Mario Kart. ¿Qué se con Casilla Sanz iruwa ureshii desu ka? ¡Sodané! ¡Ahí está! ¡Ahí está! ¡Yukata, ne! ¿Dó, papá-chan?
Muy sin nata, ¿no? Casi eso, ¡sugoi ne! Yo soy Luigi. Don sin rostro es el... Donkey Kong. Donkey Kong. Porque vamos con el pa. Y casi esa, el fantasma, ¿verdad? Ahora voy en primer lugar. Ah, no, ya voy. Yo debo porque y tienes. ¡Ya nada! ¡Sa, papá Ichida! ¡Ah! ¡Eso! ¿De dónde? No, Ichida de Neshi. ¡Yos! ¡Ay! ¡Papá lo suave, de hecho! ¡Ay! ¡Yos! ¡Hilo! ¡Papá, ¿dónde? ¡Ay! ¡Dale! ¡Ah! ¡Casi se ha hecho bander! ¡Oh, papá! ¡Dice Cuba, sambar! ¡Papá, va a sambar! Oigan, ven que hace días compré el ramen más picante. Entonces le estaba platicando a Casilla-san que este ramen pica demasiado. Pero dice que lo quiere probar, amigos. Que no le tiene miedo. Así que ahorita lo vamos a preparar. A ver si es cierto. ¿Una acá? ¿Cuál es el dosuru? ¿Casilla-san, da yobu? No problema. No problema, ok. ¡Ay, un video quita yo, Casilla-san! ¡Ay! ¡Toso, tabete kudasai! Casilla-san va, karai wa, chotto suiyoi te yutte ta yo. ¡Cuidado! ¡Pero es bueno! ¡Pero es bueno! ¿Qué te dice Yurika-chan? Sí, rico, pero muy picante. ¿Taberer? Sí. Ah, sí. Yo también lo dije al principio. ¿Cómo será? Pero, ¿japonés? Sí. Eso es lo más... できないでしょ?そういう感じね。なんかそれするなんか多分もう食べるできない。ねえねえ。そうそうそうそうそう。私もそれと思ったよ。でもいっぱい食べたよ、今。大丈夫?まだ。ほら、パパちゃん見てよ。俺も死んだ。あ、でも。味は美味しいんだよ。うん。だけど粉を喉に感じない?粉は感じないですね。まだ食べれる?いける?すごい。 うん、こう。すごい。うん、喉じゃなくて、ここが痛い。痛いだね。痛いだね。ちょ、まだ大丈夫?まだ大丈夫。ええ。ああ、そう、すごい。でも水飲んだりちょっと休むと楽になる。そうそうそうそうそう。で、感覚すごい。ほら、まだパクパク食べてるよ。すごい。うん。おかしいって言ってた。 ほら。もうびっくりかんて。びっくりかんて、ほら。すごい。すごい。私は無理。ほら。いるんだ。実はこれより辛いの食べたことがある。もっとひどい。あ、そう?もっとひどい。あ、そう?もう、濃い、もう毒ですね、あれは。あ、そう。だけど、これ言ったじゃん。それは毒まではいかない。毒まで。水あれば、まあなんとか。ほら、見て、パパ、いっぱい食べたよ。 なんか涙。涙。洪水性マイル。ラグリマ。ラグリマ。めっちゃ。Sí, verdad? Sí. Quieres llorar, ahora, ahora. Ya está llorando. でも食べられるんで、うちは止まったもんね、なんか。でもまだ食べたいとか?食べますまだ。あ、そう。すごい。なんだろうな、これ。どんなチレなんですかね?チレ、ね、ロープとか。わかんない。 うん、バネロとか。うん、かもね、わかんない。私もわかんない。泣いてる涙、汗、汗だね。汗びしゃび。え?涙?でも食べれて。でも、せーとして見えるラクリマ、ほら。いい、たぶん。僕、せーや、たぶん、僕と汗びしゃびしゃで。でも、どうですかも。いける?すごい。ほら。 ちょっぴり、もうちょっぴりだけ。カスケさんすごい。ちょっと美味しいから。うん、美味しいでしょ?そう、美味しい。美味しいだから、まあ辛いけど美味しいで、なんかもうちょっと食べたいね。そういう感じ。けど、見て。そう、あ、いやいや。ミキとか。ほらな、これ。これが一番多分辛いと思う。そうだね。空気を入れると、もっと。 もっと辛いだね。そうだね。なんか、そうそうそうそう。そうそうそうそう。厳しい。そう。<笑> すごい、カスヤさん。食べれるんだ。ねえ。おかしいよ。お腹壊れそうよ、カスヤさん。大丈夫?明日、ルーティさん、お腹悪くって言ったら、どうする?
すごい。すごい。ほら、パパちゃん、全部食べたよ、カスヤさん。スープは飲めません。ああ、ノー、これ飲まない。ああ、そうそうそう、テラトマスって燃える。死んじゃうよ、それ飲むと。おー、でも食べた、全部。大丈夫？すごい。ノンストップで。ノンストップで食べた。ねえ。今はすごい時間かけた。すごい、汗が。そうそうそう。すごいですね、もう。すごいですね。うん、どうしようね。チャレンジされたら。そうそうそう。じゃあまたやらないといけない。そうだね。すごい、私はできなかったよ。最初は粕谷さんの辛さは大丈夫って言ってたから、私はああ言えるだけ、これ食べたらできないと思ったけど、全部食べた。すごい、素晴らしい。はい、素晴らしいじゃない、おかしい。そんなノンストップで食べれるぐらいだから大したもんだ。そう。うちらもパタッと止まったもん。そうそうそうそうそうそう、3時ぐらいまで行ったけどガツンって止まったもん、ね、そう。もう休むとダメ、これ。そうだね、逆に口の中に、いや休むとダメっていうよりも俺は食べられない。空気が入るとなんか辛いのが分かる。そうだね、暑い。そうだね、なんかストレスいっぱいあるし、これ食べたらちょっとストレス忘れるってみんな言ってたよ。いや本当ですか。そう、じゃあセムのこれ持ってってください。これ持っててあげますよ。これ全部食べればきっと忘れられます。そう、そういうこと。もっと辛いやつはもっとね、黒い、うーん、ネグロ、ロホじゃない。いやもうこれでも十分、なんか味はもう ネグロだと思って。うーん、ハチューイケセガノポルパサレルチャレンジ。何あげようかな。このラーメン。このラーメン。テハスガナドエルパケテデラーメン。あ、でも、ストレスを感じたらこれを食べれば。そう、食べて。Oigan amigos, Jiri chan, ¿qué horas son? ¿Eh? Hasta los 12 de la noche. Ya son las 12 de la noche, amigos. ¿Ustedes creen? Se acaba de ir nuestro amigo Kazuya. Y pues ya, acá nos vamos a dar un baño y a dormir. Lo bueno que mañana es domingo, así que no nos tenemos que levantar temprano. Pero ya es súper tarde. Y bueno, ya hasta aquí vamos a despedir el video del día de hoy. Muchísimas gracias por acompañarnos en un video más. Ya saben que los queremos mucho, que les mandamos besitos enormes. Se nos cuidan y nos vemos para la próxima, ¿ok? Bye bye. ¡Mátane!